No, mi nuh like dat. Mi nuh like dat. Camera. Hold on deh. It a work? Oh. Oh. It a work though. Hello? Hello? Okay, people, mi have a bone to pick, because all a yuh a laugh at mi good friend Theresa May. Unu a laugh because she a dance wid di people dem. And mi nuh like it, mi nuh like it at all, at all, at all, at all, at all. Mi think seh she can dance. She can move. But yuh know why mi really so angry? If yuh look closely, mi deh deh, mi a dance, mi a broke it out wid her. Look, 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 look now. Cool ravers, man shoulder fi a flick. Gyal, yuh shoulder fi a flick. Cool ravers a par wid. Yeah, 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 yuh see mi deh? I was in the next one too. Look pon this clip. Gyal, yuh shoulder fi a flick. Watch yuh words yuh a speak. See mi deh? Hey, hey, warm up. Hey, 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 broke it, broke it, broke it out, broke it out. Yeah. Dancers, dancers fi live good than a See, that's why I'm angry. Mek sure yuh know when Theresa May a dance wid mi and di people dem, yuh nuh fi laugh. 'Cause if yuh a go laugh, mi a go come inna yuh house, mi a go sleep up on yuh couch, mi a go go inna yuh fridge, and mi a go eat up all di food. Except for di bread that's gone off, 'cause mi know yuh people dem, yuh nuh like throw up di bread when it get a bit green and mouldy. Di sell by date gone, so mi nuh deal wid dem ting deh. Alright now. Goodbye. Let mi turn this off. Mi go turn it off. Ah, I think seh mi have it now.